Herkese merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Videoma hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir. Bomba bir sezonu daha Uzak Şehir'de geride bıraktık. Bakalım yeni sezonda, yeni bölümde Uzak Şehir'de bizleri neler bekliyor olacak. Özellikle de arkadaşlar diziye dahil olabilecek isimler arasında Oktay Kaynarca'nın ismi de geçiyor. Ozan Akbaba ile olan dostluğundan dolayı Oktay Kaynarca'nın da diziye dahil olma olasılığı gündemde. Ama ben Oktay Kaynarca'nın konuk oyuncu olarak gelebileceğini düşünüyorum. Çünkü birçok projede şu anlık yer alan Oktay Kaynarca'nın böyle bir diziye zamanını ayıracağını sanmıyorum. Dediğim gibi sizler de fikirlerinizi yorumlarda belirtebilirsiniz. Sağlıcakla kalın.